Malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär. Malɛ kɛ wäär kä Australia, malɛ kɛ runwaŋ kä North America, a wä wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn kɔn bak piny nan thi̱n, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär. Kä Europe kɛnɛ Asia, kɛ Middle East, kɛ Africa. Ca yɛ ner. Ɛ ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup la no̱ŋ yɛ thuk läri kä Manuɔ̱t Diaal TV. La jany alɔŋ alɔŋ ɛ cä lɛ ben kä mi la jany kɛ ɣä bä. Kɛ kɛn in diaal kɔn dɔ̱ŋ canɛ tha̱a̱ŋ yɛn canɛ kɛ liŋ mi naan kä gua̱n ni ci buay dhɛ gɔɔk kɛ ɣöö ɣä la tɛɛk ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ wa lat bä ti nyin Manuɔ̱rä. Ti wuɔrɔ kä rɛy dhɔaaran wanɛ mɔ, kä Cairo. Ɣän bä bɛ raar ɛn walɛ kɛ ta̱a̱ ɛn an dɔ̱ŋ la ta̱a̱ kurɛ kä mëëdan ni ca rialikä. Ɛ nyimandan kä nyadan ni Nyakuar Gony Thɔɔt in kula Secretary General kä Manuɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lat in di̱t dan cɛ lat kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th dan ca jɛ kuany. Jɛn mëë cɛ ben cɛ rɔɔdɛ moc kɛ mi bɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱ ɛn an dɔ̱ŋ ci ben kɛ jɛ kä Manuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö kä kɔn dhaatu canɛ bi lat ni ɣöö nɛnɛ ba ji̱ cɔl ji̱n ni ca ji̱ kuany kä bi la kuäär kä thilɛ mi bi lat rɛy kä mi nan in dɔ̱ŋ. Ba ji̱ kulɛ nyuɔ̱th naath kɛ jɛ rɛy dhɔaaran kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in nan in ruac kɔn thi̱n kɛ thok nɛnɛ te naath. Jɛn nyadan ni Nyakuar Gony Thɔɔt cɛ kuurɛ mëëdan ni ca jɛ kuany kɛ jɛn tuk run ɛn ɛmɛ mi pay wuɔkɛ. Mi ku kɔlɛ te rɛydɛ mɛ jɛn ca jɛ kuany kä cɛ jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ mi ciaŋ ɛ nööŋ kä Manuɔ̱ɔ̱rä ɣöö bä lät kɛɛl kɛ yɛ kä cä nhɔk ɣöö bä lät kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän cä bi nyuur lɔɔrä baaŋ rɛydɛ ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä guiy ni jɛ kä bä lar jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän ɛ latdä kɛɛl kɛ ji̱ Manuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni wän kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɔalkɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lakin go̱rkɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn bakɛ lätdikä kä bi lɔcdiɛn bɛ tɛɛth kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ kualɛ go̱r rɛy tëëkä ɛ ŋot raan ɛ känɛ ni jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Palɛ ɣä kä rɛydɛ tɛkɛ kɛl. Cɛ jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci bi nyuur jɛn baaŋ wi̱i̱ kɔam kä ɣöö ca cɔl jɛn ni ɛ Secretary General kä Manuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛɛl i̱ wän lakin tin muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn dɔ̱ŋ te jɔ̱ɔ̱r kamnikiɛn. Kɛn kualɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ma ba kulɛ bä mat tɔ kɛ ɣöö bi cäŋ tin kɔn ba lat kɛɛl. Bikɛ kulɛ wä kɛɛl cɛ na jiök kä Manuɔ̱ɔ̱rä mi nanɛ la muktäp. Di̱n ɛ jɛn rɛydɛ cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ɣän mi ciaŋ ɛ nööŋ ɛ cä nhɔk ɣöö bä lät kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän bä gaat tin kɔn la nhɔk kɛ kuit kurɛ kä ɣän bä kɛ support rɛydɛ kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n mi lar kɛ jɛ ɛ kɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ ba rɔɔdiɛn moc kɛ team mi ba cɔl i̱ Manuɔ̱ɔ̱rä FC football. Cɛ jɛ lar ɛn nyadan ni Nyakuar Gony Thɔɔt ɛn ɣöö lan mi ciek kɛn mɔ gaat ba rɔɔdiɛn ɛ puam kɛ tɔ kä ba rɔɔdiɛn lar ɛ ɣöö nɛnɛ ba kurɛ ba jɛ ŋa̱a̱r ɛ kɛn kɛ ciöt Manuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal i̱ Manuɔ̱ɔ̱rä FC football. Cɛ jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ kɛ support. Mëëdan jɛn cikɛ bä raar kä Ethiopia ni gaat kɔn la tekɛ university. Jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ tekɛ team cɔal Manuɔ̱ɔ̱rä mëë ca rɔɔdiɛn rialikä. Jɛn cɛ kɛ support kä cɛ kɛ ka̱m yio̱w bieynikiɛn. Mäni tin kɔ̱kiɛn kɔn ŋa̱a̱r kɛ kɛn go̱r kɛ da̱a̱ ŋa̱a̱r kɛ kɛ. Team mɔ jaath thi̱n ɛn täämɛ, duel ɛ gɔ̱rä tin di̱t ti la jam ma tin kɔn ɛ gɔ̱r gaat kɔn thi̱n kä Ethiopia te Manuɔ̱ɔ̱rä FC football te thi̱n ɛ wi̱n mi kä Ethiopia. Ka thi̱n bä ɛn täämɛ rɛy dhɔaar kä Gambela region bä ja rial kɛ kän ɛ thi̱n ɛ kɛn. Ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ duɔth ɛ wanɛ mɔ team mɔ bɛ la team mi bi te thi̱n mi ci bi däk piny. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ba rɔ̱diɛn mat i̱di kä kɛn bi lɔcdiɛn tɛth i̱di kɛ ɣöö cɛ tekɛ cuc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaaran kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan jakä nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛ jɛ ca lat ɛmɔ ca jɛ lat mëëdan ɛ nyimandan ni Nyakuar Gony Thɔɔt kä Ethiopia. An täämɛ wanɛ mɛ kä Egypt ca jɛ lɛn ɛ ka̱m raar bä mëëdan ɛ ɣöö cɛ ruac kɛ ɣä kä cɛ ruac kɛ kɔkɔn i̱ tin kɔn ɛ te kä leadership kä Manuɔ̱ɔ̱rä mi nan ɛ te kä Cairo. Cɛ lɛn ɛ lar bä ɣöö nɛnɛ mi tekɛ gaat ti nhɔk kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ ben raar kä ba rɔ̱diɛn rialikä ba rɔ organize kɛ kui̱ kä ɣöö ba kurɛ ba jɛ ŋa̱a̱r ɛ kɛn kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuɔ̱t ɛ bä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ jɛn ca gaat ɛ tɔ̱ ca rɔ̱diɛn rialikä wanɛ. Jɛn cikɛ ben raar kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ba Manuɔ̱ɔ̱rä ba jɛ moc kɛ team mi cɔal i̱ Manuɔ̱ɔ̱rä FC football. Jɛn team ɛmɔ ca ka̱m raar kɛ pek kɔr ɛ wal jɔm bɔni kä ruel ɣɔaa kɛ ta̱a̱ dhɔri kɔn kɔ̱kiɛn. Team ɛmɔ cɔal i̱ Manuɔ̱ɔ̱rä FC jɛn cɛ wä cɛ bä raar kä ca jɛ ŋa̱a̱r cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ cikɛ wä ŋa̱r. Kä Naath Peace Tournament ɛn an la ŋa̱a̱r kɛ kɛ kulɛ mi ci dhɔmɔnɛ cɛ cop. Ca rɔ̱diɛn ɔ gɔ̱a̱r piny thi̱n ɛn ɣöö kɛn bikɛ ŋa̱r thi̱n kɛ ruɔ̱n ɛ walɛ nɛmɛ kä tuɔɔk kɛn bä raar ɛ kɛn kɛ ɣöö bakɛ puɔm ala team. Jɛn cikɛ ŋa̱r kɛ team ni ti cuɔp kɛ 16. Ca kɛ juɔyɛ kɛn kɛ team ni ti diaal ɛ tɔ̱. Ɛn täämɛ cikɛ cop kä final jɛn ca jɛ ŋa̱r pan. Kä ŋa̱r ɛ ca ŋa̱r jɛ pan ɛ kɛn. Jɛn ca kap ca jɛ naŋ ɛ Manuɔ̱ɔ̱rä FC Ëë kua ilɛ tëërä kɛn kɛnɛ Jazira FC Football. Jɛn ca kap ca wä naŋ ɛ Manuɛrɛ diaal FC Football. Yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw palä rɔ̱dun piny, ɣän bä yɛ nyuɔ̱th yɛ kap nan ca naŋ ɛ gat kɔn. Ɛn kɔn ca rɔ̱diɛn rialikä kɛ ɣöö nɛnɛ ba kurɛ ba jɛ ŋa̱rä kɛn jɛ mɛn ɛn kap ɛn an ɛn ca naŋ ɛ gat kɔn kɛ ɣöö cä go̱r ɛ gɔaa ɣöö bä bi nyuɔ̱th yɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö nɛnɛ kap in ca nööŋ ɛ gat ɛ jɛn ɛmɛ ɛn ca nööŋ ɛ Manuɛrɛ diaal FC football player. Nɛy tin kɔn la ŋa̱r ɛ jɛn ɛmɛ cia nɛnɛ. Jɛn kap ɛn ɛmɛ. Jɛn kap ɛn ɛmɛ cia nɛnɛ. Ca nööŋ. Cä kɛ jiök ɣöö kuɛ ŋun bä wä nyuɔ̱th Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö ba wä ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ Nyakuar Gony Thɔɔk dee dan ɛ ci nhɔk ɣöö bɛ gaat Nuäärä bɛ kɛ mat kä bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p malä. Kiɛ bɛ kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bi gaat ba rɔ̱diɛn nhɔk kɛ jɛ kä ba la̱t mi di̱i̱t bä ba jɛ la̱t. Kiɛ dɔ̱ŋ bi ciaŋ Nuäärä ëë dan ëë la nhɔk kɛ rɔ̱diɛn bɛ luny jɔw kɛ jɛ. Ëë ci nhɔk in puɔ̱nydɛ Nyakuar ci gaat tëë kɔn dee cɛ rialikä ɣöö bɛ ka̱m jueynikiɛn kɛnɛ wa̱rkiɛn kɛ nyinkiɛn diaal kɔn in go̱o̱rɛ la kuat kɛ kurɛ. Jɛ mɛ ca luɔc jɔwä kɛn. Jɛ ri dhɔlɛ nɛmɛ in ca nööŋ ɛ kɛn. Jɛn kapdiɛn nɛmɛ kiɛ jɛn kapdun nɛmɛ jɛ Nuäär diaal ca nööŋ ɛ teamdun kä Manuɛrɛ FC football. Min dee lar nɔmɔ a jɛn in go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä nyuɔ̱th yɛ kä TV dun. Mi dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ lär. Bi tɛth lɔaac bɛ wä kä ji̱ ji̱n Nyakuar Gony Thɔɔt, ɛ jɛn kapdun nɔmɔ ci nɛn ɔ kiɛ kap ëëdan ɛ go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bi gaat Nuäärä bikɛ tekɛ tɛth lɔaac kamnikiɛn kärɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö ɛn ram mi ci rɔɔdɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ ŋa̱r kɛ team mi cɔal i̱ Manuɛrɛ. Ɛ jɛn nɔmɔ ci nɛn ɔ tɛth lɔaac ɛ nhiam jɛn bɛ jiɛɛn bɛ wä kä ji̱. Tëë diaal ɛ kɔn dee dɔ̱ŋ tëë la luäk ni kä kɛ gaat kɛ yio̱o̱ku diaal kɛ ŋuniku diaal. Jɛ la̱tdɛ nɔmɔ ci nɛn ɔ ci lɔc gan kɔn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä lar kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ dhil jek bä kɛ ji̱ kä go̱o̱rkɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ dee jɔwdu dee jɛ liŋ ɛ kɛn. A tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ bɛ jɛ jɛn tɛth lɔaac ɛn di̱t ni jɛn. Bɛ wä bal kä ji̱ ji̱ ram nan ci support ci ɛ kulɛ kam kɛ. Kä ca mëëdan ɛ go̱o̱rkɛ kɛn ɛ go̱o̱ri ɣöö dee lat ɛ kɛn kä ca jɛ kam raar ɛ kɛn. Lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ lat ɛmɔ dee ji̱ jiök kä ɣöö nɛnɛ cu jɛ päl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ka̱m kɛ ram mi cɛ min ci la̱t ba jɛ ka̱m ji̱. Nhiɛmɛ dɔ̱ŋ te kɔn röl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti tha̱a̱ŋ nan te kɛ röl kɛ wa̱a̱ ni rɔ. Mi nan ɛn go̱o̱r kɛ ɣöö bi jɔɔc kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci lät kä nɛy ti ŋuan. Mi ci lät kä nɛy ti ŋuan, mi ci lät kä public. Ɛ jɛn nan la jɔɔc ji̱ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ wä jɔɔc ɣöö min ci lät kɛ riɛmdu kä ci ka̱m naath. A bɛ wä jɔɔc ɣöö nɛnɛ kä ni ɛ lät kä baŋ kä ba ji̱ ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛ ji̱ ram mi tekɛ ti kɛ yiey. Ti go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ bi dhɔr bɛ tekɛ mal. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ di̱t mi gɔaa ni jɛn ɛ rɔ̱ŋ rɛy dhuaarun kä nation dun dee riɛl ɛ. Ciɛ kɛ mɛ ca lat nyiman ni Nyakuarɛ. Ɛ mi cɛ bi ruëëc kɛ jɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö team ɛmɛ cɔal i̱ Manuɛrɛ mɔ ce̱tkɛ ti kɔn i̱ cia liŋ mi nan kä gua̱n nan i̱ ci vice ɛ gɔɔk kui̱ ruac. Ɛn ɣöö team Manuɛrɛ mɔ te nɛy ti ŋuan tekɛ rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ. Jur diaal kä Sudan ɛmɛ ni Arab. Ram nan la nɛn yɛn la käp gööl yɛn nɛn mi dɔ̱ŋ la nɛn yɛn ɛ. Ɛ wur mi Egypt ɛ wanɛ ciɛ wur Nuäärä. Kä cɛ jɛ lar ɣöö bɛ te kɛɛl bɛ ŋa̱r kä Manuɛrɛ diaal FC football. La nu ram mi ciɛ kɛn ɛmɔ ɛ ta̱a̱ nan cɛ nɛy ni jɛ ɣöö team ɛmɛ ma nan ma bɛ te rɛydɛ. Bɛ team bɛ kam nhial kä män jɛn bi team bi jɛ kam nhial. Te rɛydɛ kɛ gaat ti ŋuan mat ɛmɔ nɛn yɛn ɛmɔ te Nuäärä thi̱n te gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn tekɛ rɛydɛ. Ca jɛ nhɔɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ ŋa̱r kɛɛl kä Manuɛrɛ FC football. Dee jiök Nyakuar Gony Thɔɔt, a kuar malä te kɛɛl kɛ ji̱, kɛ lat nan dɔ̱ŋ ci lat, thilɛ mi la lat kɛ a raan ɛ thilɛ solution. Duɔl a lätdi jɛ la ciɛ dɔ̱ŋ ŋa̱r ji̱n kɛ kuaku, kä run bɛ wä jɔɔc ɣöö nɛnɛ, bɛ wä tekɛ kɛ natija kä ji̱, mi dɔ̱ŋ bi luny kä ji̱. Dee tɛth lɔaac ɛn dɔ̱diɛn, dee rɔ wä kä gaat kɔn, tin kɔn tin ca rialikä kɛn, ti ca yieykiɛn ca kɛ thop ɛ kɛn, ca cio̱kiɛn diaal ca kɛ thop ɛ kɛn kɛ ɣöö kur ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la tööli. Ciɛ kɛn ɛ tämɛ tekɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t, kur ɛmɛ kua tuɔɔk wɛɛnɛ kä päth da̱ŋ rɛw kiɛ päth, ca wänɛ kä päth da̱ŋ diɔ̱k wänɛ banɛ pay diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ciɛ kɛ min canɛ liŋ mi nan kä gua̱ndan kɛ tuɔɔk inɛ pay bärɔw. Lanu tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä tekɛ kɛ gua̱th ti ca moc kɛ ti pua̱nykiɛn bɛckɛ. Kɛ ɣöö kurɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la töl kɛ ji̱ thi̱n a waŋdu mut ba ŋu lɛl kɛ tɔ diaal tɔ̱ la tekɛ kä kurɛ. Kä ci gaat kɔn ca rɔ̱diɛn kɛ läp ciɛ gaat kɔn ca nhɔk bi ŋa̱r kä Manuɛrä. Ca jɛ lar kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ töl kä bikɛ tëëdi kɛ tɔ diaal bikɛn kɛ lat. Ba kɛ wä lat i̱ ciɛ manikiɛn. So tɛth lɔaac ɛmɔ bi kuäär malä bɛ wäkä kɛ, kä bɛ kɛ kuoth. Kɛ ɣöö lat nan ca lat ɛ kɛn ɛ lat mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ɣän biɛl thilɛ mɛ ka̱mä kɛ. Thilɛ mɛ ka̱mä kɛ lakin ci Kuoth Nhial bɛ reward bɛ ka̱m kɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö lat nan ca lat ɛ kɛn kä Nuääri kɛ ɣöö rɛydiɛn tɛkɛ gaat juri lɔ̱ŋ ti ca yiëëkiɛn ca kɛ la̱th thi̱n ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ba man Nuäärä team football ɛmɛ ba dhil la̱t kä mi gɔaa kɛn. Gaat jur tɔ̱rɔ̱ tek rɛydɛ kɛ gaat man Nuäärä, tin kɔn ca nhɔk ba Nuäärä bakɛ la̱t kä kɛn kä teamdiɛn kä ca nhɔk bikɛ ŋa̱r. Nɛy ti ciek kɛ tɔ̱rɔ̱ bi kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ŋa̱t kɔn ci ŋa̱r bɛ kɛ moc kɛ pual pua̱ny cäŋ ni tëë ci tuɔɔk pan pua̱nynikiɛn. Bikɛ wä, bikɛ Kuoth bɛ kɛ tuɔm kɛ wälɛ, bikɛ gɔw thilɛ mi dɔ̱ŋ bi wɛ kɛ wä nhiam. Mi dɔ̱ŋ dee na lɛ wä jakä dɔ̱ŋ dee lɔc na dee ri jiääk. Kɛ ŋäc kɔn ɛ wen ɛnɛ ŋa̱r ɛn la ŋa̱r Africa ni, la tɛkɛ violent ni sometime. Ni ɣöö alhamdulillah ca gɔaa thilɛ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛ ruacni kɔn la nyin kurɛ kä. Tɛth lɔaac ɛmɔ bɛ wä kä kɛ. Tɛth lɔaac ɛn dɔ̱diɛn bɛ wä kä ram dan in kula founder kiɛ min kula chief, ni Isaac Gɔɔk kui̱ ruac ɛn kui̱cɛ la lar ɛ ɣöö bɛ ciöt Nuäärä nɛmɛ bɛ jɛ rɔm thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn mëë danɛ kɛ gua̱a̱th danɛ puam kɛ jɛ ji̱ kɛ ni ŋuan kɛ lɔ̱ŋ tëë ca rɔ̱diɛn la̱th thi̱n ɛ kɛn. Ni ɣöö nɛnɛ ma bikɛ läth thi̱n kä ba Nuäärä bakɛ lätdi kä, kueth kɛ jɛ naath lɛl kɛ jɛ di ŋuɔ̱t ɛ bä la̱r ɛ jɛ ɣöö wuni man nɛ ni rɔ̱dan. Bi nyin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ rɛydɛ bikɛ kɔw. Dee tɛth lɔaac ɛmɛ, Chief Isaac Gɔɔk kui̱ ruac kä kɔn gaat ku diaal, gaat dämuɔɔri, gaat nyimuɔɔri, gaat Nuäärä. Tin kɔn tin ci kam wen ɛnɛ bi lät kɛɛl kɛ ji̱ kä man Nuäärä. Ci tɛth lɔaac ɛmɛ bɛ wä kä ji̱. Kɛ ɣöö mi kä ni rɔm thi̱n man Nuäärä wen ɛnɛ te ɣɔw kɛ mi cɔal man Nuäärä jal na kɛɛl kɔn Nuääri. Ca kap ɛmɛ walɛ ca jɛ dee nööŋ. Kap ɛmɛ ca jɛ dee nööŋ ɛ walɛ. Lakin kɛ ɣöö ciɛ lar ɛ wen ɛnɛ bi gaat Nuäärä bikɛ jal kɛɛl, jal na kɛɛl man rɔ̱dan kɛɛl, ciɛ rɔm thi̱n kä kä ni ɛ päl. Lanu ci nɛ ilɛ bi jɛ thi̱n bä. Tëë lar kä ɣöö nɛnɛ a kuäär malä a puɔth ji̱. Kä kɔn kä wer kɛ wä nhiam bä. Kä läni ti kɔ̱kiɛn ti lany kɛnɛ mɛ dɔ̱ŋ ci latdɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ciɛ lat ɛn tämɛ bɛ duɔth. Ciɛ ɛn tämɛ cɛ duɔth ɛn tämɛ kɛ kɔn tämɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ɛn tämɛ ti la̱t kɛ jɛ, la̱t kɛ jɛ ɣöö wuni man rɔ̱dan kä la̱t nɛnɛ mɛ, la̱t nɛnɛ mɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri canɛ bi ruac ni kɔn kɛ lɛpdan ɛmɛ kärɔadɛ. Kɛ ji̱n mɔ ruac ni lɛpdu kärɔadu. Thilɛ mi lätdi rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kui̱ mi nɛ mi naan ciɛ mi naan lätdi bɛ la baŋ. Kɛ ji̱n mi ruac ni lɛpdu thilɛ mi lätdi mi naan lätdi bɛ la baŋ. Kɛ go̱o̱nɛ jɛ ɣöö ji̱n ci dee mëë jɔɔy gua̱a̱m mi ki̱ni mi jiääk kä ni kɔŋ rut. Kä thilɛ mi di̱i̱ri la̱t. A thil mi ŋa̱r kuak ku ŋa̱r. Mi la̱t kɛn jɛ kɛ yio̱w, biɛ dhil ŋa̱c wä bɛ kuak ku dhil ŋa̱r ŋa̱r. Ruun kɛ jɔakdɛ, bi kɛt bɛ wä jɔɔc thi̱n. Ku duɔ̱ɔ̱r lät kɛ tɛm bi jiäk thi̱n. Lät ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuäärä, bi gaat Nuäärä, Nuäärä nation. Bäny ni kɛ gan kak du raar, kɛ lät ti gɔw rɛy Nuäärä. Bäny ni gaat ku kɛk mi gɔaa rɛy Nuäärä kɛ lät. Mi ca ji̱ jiök lua̱k kɛn naath bä, ram mi tekɛ riɛk luäŋni, ciötdu bɛ jɔɔc rɛydɛ. Lat kɛn i̱ duŋ tɛth lɔaac lätni, bi duun bɛ jɔɔc rɛydɛ. Lat jɛ kɛ ruac bä, ɛ duun jɔɔc, jɛ jɔwdu jɔɔc rɛydɛ. So lat jɛ kɛ ko̱r kä ɣöö ci na wä kä violent kɛ ɣöö tɛt i̱ dee lat kɛ ko̱r bä, wä rɛydɛ bä wä nyiecni kɛ naath. Bi wä jɔɔc thi̱n bä nɔmɔ. So nɛmɛ dee lar kä ɣöö nɛnɛ ci gua̱ndan ni ci ba Isaac jɛn cɛ jɛ lat kɛ gua̱a̱th mi bäär. Kä ɛn täämɛ cɛ ka̱a̱th cɛ wee mi kuenyɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn mi ruac ni kɔn kɛ lɛpdan baaŋ. Ci mat, man rɔ̱dan bä, ŋot ɛ thilɛ mi dee wä. Kɛ ɣöö ca lar bi na rɔ mat, kä cɛ tekɛ nɛy ti nhɔakɛ jɛ ɣöö bɛ tekɛ ti ba lar rɛydɛ. Kɛ ɣöö ɛn la̱t mi ca nööŋ ɛ ca wee ba la̱t. Tëëkɛ dup ti ŋuan ti bi na lät kɛ kɛ, ciɛ mi ca kur ɛ ka̱m raar ɛn täämɛ bä, ɛ la̱t kɛl. Ram mi dɔ̱diɛn bä kä nɛy ti diaal ɛ kɔn, yɛn Nuäär diaal ɛ kɔn nhɔakä jɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ jal kɛl bä. Kämni bi lɛ jiɛɛn kɛ duun cäŋ wi̱i̱ ka̱mni culture raar bä, biɛ use ɛn ɛmɔ bɛ jɔɔc. Ɛ la̱t mi bi jɔɔc kɛ ji̱ bä, bi nɛy ti kɔ̱kiɛn, bikɛ wä thapithin, bi lɔcdiɛn tɛɛth, ben gaat ti kɔn ŋi̱eec kɛ kɛ culture, dholi nyiet kɛnɛ gaat, bɛ la la̱t kä kɛ bä, bi gaat ti ŋuan, ba culture ba ŋa̱c thi̱n ɛ kɛn. Ɛn ɛmɔ, ɛ la̱t bä, mi bi la̱t, ji̱ ram ɛmɔ, mi ti kä man Nuääri bä, kä nhɔk jɛ ɛn ɛmɔ biɛ la̱t bä, la rɔɔdu, gua̱a̱c ci rɔ lar thi̱n ɔ, ɛ Kenya, Uganda, Ethiopia, Egypt, Sudan, South Sudan, as well, mäni ɛ wä bä thi̱i̱ bä, kä nhɔk jɛ tɛn i̱ dɔ̱ŋ jɛ rɔ̱diɛ rial kä ti dee gaat dee kä ŋi̱eec kɛn kɛ culture was, ti kɛɛl kɛ man Nuäärä, kɛ ɣöö nɔmɔ, ci bia gatdu kä rɔaadɛ kɛnɛ gat ɛmɔ, kɛ gaat Nuäärä diaal, bikɛ no̱o̱ŋ rɛy, Mani gat juer bä mi go̱o̱r jɛ bɛ culture Nuäärä bä bɛ ŋa̱c bä. Läthni a rɛydɛ bä bɛ culture Nuäärä bɛ la wä ŋa̱c bä. Gɔaa kɛ kɔn kä gɔaa kɛ jɛ kɛ bɛ la wä la dhɔr yɛn kɛ wä ŋa̱c a culture Nuäärä la lial kɛ jɛ ni a kɛn. Ɛn ɛmɔ ɛ la̱t kɛl bä mi di̱i̱r la rɛydɛ mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ ciaŋ kɛ mal. Ɛnan in ca tok ɛ gua̱nan in ruac kɛ gɔk kui̱ ruac kɛ ɣöö kɔn man a rɔ̱dan bi ciaŋ ɛmɛ lät kɔn kɛ ti bikɛ thil ti jiäär nyier kɔn rɔ̱dan ti. Cɛ lar kä ɣöö nɛnɛ Isaac Gɔɔk kui̱ ruac ci la̱t mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ la̱t tɛ luaac ɛmɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dee luäŋ kɛ käm ji̱ ɣöö ci Nuääri cikɛ rɔm cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ bikɛ te kɛɛl kä lar jɛ ɣöö nɛnɛ lanɛ rɔ̱dan kä manɛ rɔ̱dan. Lanɛ rɔ̱dan kä manɛ rɔ̱dan. Ɛ lat ɛmɔ ɛ lat mi ci lat ɛlɔ̱ŋ mi tɛth kɛ lɔcda kɔn i̱ diaal. Ɛ te ti kɛ kɛn riet tin kɔn tin dee nɛy tin kɔn in ci cuɔ̱ŋ ɛ bum dee kɛ appreciation därɛ wɔɔkɛ. Ciɛ dee kɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ nɛɛni mɛ biɛ nɛn la nan ca lɛni jɛ. Ca lat i̱di, lat ca lɛni jɛ mɔ. A jɛ lat nan ca gɔ̱r jɛ. Ɛ kɛ ni tin kɔn ti la president bi ta̱a̱ Naath Peace Tournament. A jɛ ŋɔ̱a̱n a gɔ̱r jɛ nɔmɔ. Jɛn mi nan ca ka̱m mɔ nɛmɛ kɛn. Ɛ kui̱ mucɛ kä ɣöö ci gaat tin kɔn la gaat man Nuäärä FC number 1 in ca naŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛmɛ ca ka̱m mɔ kɛnɛ. Ɛ jɛn cia nɛnɛ number 1. Ɛ jɛn ɛmɛ gaat Nuäärä kä FC football. Jɛn ɛmɛ nɛn yɛn ca naŋ ɛ mal mɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣän dee lar yɛ kä wen ɛnɛ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn diaal ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱r ɣöö dee nyuɔ̱th na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ji̱n mi lätdi mi kua ben kä comdan ala kɔn Nuäärä. Ji̱n mi ti kɛ organization mi käp kä go̱o̱r jɛ bi Nuääri bikɛ gɔw thi̱n. Ji̱n cu nyuur kä cu guic ni ji̱n kɛ waŋdu. Go̱o̱rɛ gɔaa wen ɛnɛ bi gaat Nuääri bikɛ lat kä mi bi lɔcdiɛn bɛ wä tɛth. Nɛy ɛ ti ti cɛ cɔl wanɛmɛ ti ciɛ lat ɛ wanɛmɛ ti Nyakuar Gony Thɔɔt tɛth thi̱n bo̱o̱th kɛ jɛn ni. Nyakuar Gony Thɔɔt cɛ nhɔk lɔ̱ŋ ɛn wen ɛnɛ bɛ gaatkɛ. Bɛ kɛ thäär kɛ man Nuäärä. Bɛ kɛ lätdi kä kɛn gaat kɔn la gaat kur kä kɛ ɛn mi nan go̱rkɛ. Kä mɛ gaat diaal kä mɛ kɛ yio̱w ti kɔn kotkɛ kɛ kä mɛ kɛ yɛ hacɛ mi nan go̱rkɛ kä kurɛ. Kä kɛ kur ni kä kɛ yɛ hacɛ kä kɛ kɛ. Dee jiök kä wen ɛmɔ achievement dɛ ciɛ latdɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cɛ lat ɛn täämɛ kä Nuääri mi cɛ nyuɔ̱th naath. Mäni ɛ wec dɔ̱diɛn ɛ bɛ wä thi̱n ɛ bä. Wɛ kä Uganda, wɛ kä Kenya, wɛ kä gaat kɔn te kä Ethiopia, wɛ gaat kɔn te kä South Sudan, kä nhɔakɛ jɛ kɛn wɛ bikɛ tekɛ team cɔal ma Nuäärä FC football. Ŋuɔ̱tdɛ bɛ wä lat kɛ lat yɛ lɛn jɛ kä Egypt. Mi wa jɛ wä lar bä wä tekɛ tournament mi wä na thi̱n. Tekɛ cup mi wa ŋa̱a̱r. Ŋuɔ̱tdɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛn team mɔ. Tɛn wi̱i̱ mɔ kä wi̱i̱ Africa ŋuɔ̱nɛ. Rɛwdɛ bi gua̱nan bä ni Isaac bä ŋuɔ̱tdɛ cuŋä kɛɛl kɛ ji̱ ram nan ni dɔ̱ŋ bi wä tɛn wi̱i̱ mɔ dɔ̱ŋ ba kur bä ba wä nyɔk ka̱m raar thinɔ. Bi ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ kä tin diaal ɛ kɔn bia wä la̱t. Ci Isaac Gɔɔk nan ku la chief, min ku ilɛ käp, min ku la CEO, min ku man Nuäärä ku ilɛ käp. Ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ 24/7. Kɔn kuanɛ rɔ̱dan support gua̱thni kɛ tin diaal in kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ la̱t. Ji̱n puɔ̱nydu mi wi̱i̱ la̱t ni ɣöö nɛnɛ ɣän ɛmɛ ca dee la̱t i̱ ɣɛɛ duŋ ŋa thil ram mi lɛ duun ɛ kä rɔaadɛ. La̱t na rɔ̱dan ɛ kä. Min dɔ̱diɛn ɛn a nɔŋ dee kam yɛ. Kap ɛmɛ ca nööŋ ɛ gaat kɔn ɛ. Cuɔ̱ŋ ɛ nyɔaar rɔ̱dun cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ kap mi dɔ̱ŋ ba wä nyɔk kɛ län wi̱i̱di kɔ̱kiɛn. Ŋa̱r dɔ̱diɛn ɛ piny thi̱n bä mi dɔ̱ŋ ba ŋa̱a̱r kä Egypt. Kɛ jɛn pay 10 bi ben kiɛ pay 11 kiɛ pay 12. Bɛ tuɔɔk kä dɔ̱ŋ bi nɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö ɛ ŋa̱r South Sudan kɛɛliw mi ci mɔ a gaat Nuääri kärɔɔdiɛn. Ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw kä duŋ South Sudan kɛɛliw mɔ. Guɛy jɛ bi ma Nuäärä FC bɛ wä rɛydɛ. Kɛ ɣöö jɛn ci Nuäärä jɛ nhɔk ɛ ŋa̱r riɛn kä ca request bä ɣöö ɛn ɛ team bi ma Nuäärä gaat ti kɔn ŋa̱r kä ma Nuäärä bi team ma Nuäärä. Ɛn ɛ cup mi ŋa̱r kɛ ŋuan ɛmɛ. Bi gaat ti kɔn ŋa̱r kä ma Nuäärä FC bikɛ dhil ɛ wä rɛy. Kɛ ɣöö ba Nuääri ba kɔ lät kä mi gɔaa. Guɛy jɛ nɔmɔ. Isaac Gɔɔk kui̱ ruac yɛn ɛ SG Nyakuar Gony Thɔɔt. Kɛ yɛn ɛ tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la lät kɛɛl kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bi ma Nuäärä bɛ wä nhial. Dee jiök ɣöö nɛ bi stand by kiɛ ta̱yɛ wi̱cdun ti jiɛn ɛ kä ta̱yɛ cuŋä. Ɛn mi waŋä wä go̱o̱r kä ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛ Man Nuɛrɛ FC ŋa̱r kɛ ŋa̱r mɔ ŋa̱r mɔ ŋa̱r kɛ jɛ bi Man Nuɛrɛ FC bɛ wä thi̱n. Gaat kɔn la kuɛt kä kurɛ. Cä kɛ bi kään ɛ cikɛ wee ɛn ni mi cia lar ɛ yɛn ɛn ɣöö ci gaat tɔ̱ ci teamdan cɛ bi wä kä ŋa̱r South Sudan. Nɔmɔ a kɛl mi dɔ̱ŋ bä kam yɛ. Mi rɛwdɛ kiɛ min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Man Nuäärä rɛydɛ jɛn a käk ti ŋuan. Man Nuäärä jɛn tëëkɛ department ti nyin ŋuan. Nɛrɛ yɛ yɛn diaal, Man Nuäärä tëëkɛ department ti nyin ŋuan rɛydɛ. Ca sport ca jɛ naŋ. Da̱a̱k rɔɔdun yɛn nɛy tin diaal a kɔn. Kä la mat rɔɔdun kɛɛl. Da̱a̱k rɔɔdun. Ca sport ca jɛ naŋ. Ɛ nyimandan ni Nyakuar Gony Thɔr ɛn täämɛ. Mëëdan kä mëë raar ɣöö ŋa̱r nɛ sport kɛ tetkun kɔn diaal in mäni ɣän. A wä dee te rɛydɛ bä, ɛn mi cɛ duundä mɛ tɔt ya jɛ, dee kam gaat kurɛ kä. Ciötdɛ nan in kuëël ɛ la̱a̱dɛ ciötdɛ. Ɛn täämɛ cɛ wä bɛ raar kɛ jɛ. Thi̱n käm ni culture raar mi ti kä Man Nuäärä, kiɛ nhɔk jɛ bi lät kɛɛl kɛ kɔ. Bɛ rɛ, bɛ la rɔɔd bi culture bi a kam raar ti kɛ wä bä thi bi ŋäc jiök. Ɛn wanɛ mɛ kä Egypt ɣöö biɛl kɔnɛ ciɛ lady ni nya ni Martha Col Gatkuɔth ɛn ɣöö culture kɛ representative ni Nyakuor Gatkuɔth ɛn wanɛ kä Egypt. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ɛn go̱o̱r jɛ diɛ culture dee ŋa̱r kä Egypt bi nɛy lät kä ji̱ cɛ ri gua̱n an ɛn go̱o̱ri. Mi Nairobi nɔnɔ wër kä ji̱ Nairobi bikɛ wä jɛ bä bikɛ lɛ ni thiey bi culture biɛ wä jɛ. Wër kä ji̱ Uganda, wër kä South Sudan, wër kä Ethiopia. Mi ji̱ ram mi lät kä Man Nuäärä kɛɛl kɛ kɔ. Go̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu moc kɛ kɛɛl department kɛɛl kä tin kɔn jakä gaat Nuäärä kä bi lɔcdiɛn tɛth. Mi ɣɛn nɔ go̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi kɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p mi bi lɔcdiɛn bɛ tɛth kɛ jɛ bi gaat Nuäärä rɔ ba kä wä ŋi̱eec nɛy ti kɔn la ŋi̱eec gaat kɛ culture bikɛ coth kɛ jɛ. Kä bi gaat Nuäärä bi lɔcdiɛn bɛ tɛth ɛn nɔmɔ ba jɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ti peace ɛ thibit ɛ ŋa ɛ ŋa ram ran ci ben in kui̱ nhɔk lɔ̱ŋ ɣöö tɔ̱ rɔ bɛ kɛ support. Ɛ department kɛl ɛ kɛl ɛ nɔmɔ ɛ la̱t kɛl rɛy Man Nuäärä mi nan in go̱o̱r nɛ yɛ ɣöö nɛnɛ kɔn lät kä Man Nuäärä. Lanɛ cu ruac nɛ kɔn kɛ thuk kɔn. La̱t in dɔ̱diɛn mi ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ bä ɣöö nɛnɛ bi gaat Nuäärä bikɛ tëk gua̱thni ti kɔn tekɛ thi̱n gua̱thni ti gööl. Tekɛ nɛy ti tekɛ yiër. Deri riey deri yɛ go̱o̱r deri yɛ kɔ. Deri kɛ go̱o̱r deri kɛ jiɔn ɛmɔ depɛ kɛ jɛ. Depɛ jɛ ŋuan ɛmɔ nɛy diaal kɔn wä yiër. Depɛ jɛ ɛ kɔm pen ɛ Man Nuäärä ca kam yɛ la̱tdɛ kɛ jɛ. Ci Nuääri cikɛ mat ram kɛl mɔ kiɛ nɛ diɔ̱k tɔ nɛ ŋuan tɔ bu jek ti thi̱n dɔ. Thilɛ kɛ riey mi la jiɛc kɛ kɛ mi wä dɛɛp kɛ kɛ rɛc kɛ thil riey mi dee kɛ nɛ jiɛn kiɛn thil riey mi dɛl kɛ ŋu. Bi Man Nuäärä. Ji̱ ram mɔ bi rɔ lar ba ji̱ ŋa̱c gua̱th ti diaal tɔ kuëë lat kä Bentiu lat diɛ kä Upper Nile lat diɛ kä Jonglei. A gɛrɛ pɛrɛ gua̱a̱m ɛ thiee kɛ yiër. Bi ji̱ kɛ go̱o̱r ko̱ tɛkɛ Man Nuäärä gua̱th ti diaal tɔ ti gaat kɔn lat kɛɛl kɛ Man Nuäärä tekɛ thi̱n. Bikɛ jiök ɣöö ɣän go̱o̱rä nɛy ti dee lat ɛmɛ dee lat. Ma nar ba lat ɛ kɛn bi jɔɔc kɛ jɛ nɔmɔ a ɣöö biɛl plan Gatluak Cäŋ Kuɔth. Cɛ lat mi ciek kɛ nɔmɔ jɛn cɛ jɛ lat. Cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bi nɛy tekɛ riey bi nɛy buɔy ni kɔ a wil kɛ jɛ bi nɛy bɛl kɔ a gɛɛr kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ ya jama ɛ lat kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi ma naath. Mi jak luɔc nath kä tɛth. Tɛth lɔaac mɔ wee ni kä yɔ bɛ wä jiɛɛn inan i̱ tɛth kä lɔc na bɛ wä wä kä ji̱. Bi Kuoth malä bɛ kuak ku bɛ kɔ jakä gɔw kɛ. Kɛ ɣöö ci ŋu lɛl ci Nuääri ci kɛ jakä nɛy ti lat kɛn kɛɛl ɛ kɛn nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Ci bi nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ nhök jɛ mɛn. Nɔmɔ lat ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lat ɛn ŋuandiɛn ɛn kulɛ bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ku kɔn la kui̱ nɛmɛ la nɛɛnɛ kɔn in tämɛ kä kɔn in diaal a kɔn in ti la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la kɔn a buɔ̱ny piny. Kɔn ti kɔn kɛ tekɛ department kiɛ duɔ̱ɔ̱p. Mia la tuɔɔk ni in tämɛ kä canɛ jɛ nɛn mi la nɛn kɔn ɛ kä okay. Kä kɔn in kɔn tekä Man Nuääri diaal mi ji̱ ram mi tekä Man Nuääri kä ti kɔ overseas kiɛ ti wenith. Tekɛ rɛ̈ni ti la te thi̱n in tämɛ nä. Rɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ go̱rkɛ luɔ̱k kɛn. Tɛ ram la li̱w, ram man li̱w te yɛn kɛ pay kɛl bɛ ba̱ny naath, bɛ li̱w tɛ päth da̱rɛ bɛ ba̱ny naath, baŋ ba man la nä kɛn nɔ nakä naath tɛ dhɔran. Bi man la li̱w bä kɛ juec kɛ ŋu ɛn i̱ thirikɛ. Ɛn gatdɛ mɔ go̱o̱rɛ ram mi dee yɛ luäk. Mi ɛ ji̱ ram mi te kä Man Nuäärä ɛ lätdi kä Man Nuäärä. Go̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ mi nhɔk wi̱c jɛn department mɔ ɣöö di lär rɛydɛ. Ka thi̱n kä Egypt kä rɛ̈ni. Ka thi̱n kä Nairobi, ka thi̱n kä Kenya, ka thi̱n kä South Sudan, ka thi̱n kä Ethiopia. Bi jiɛɛn kɛ kɛ. Bi na go̱o̱rä wä man Nuäärä tɛkɛ nɛy da̱a̱n di̱i̱ŋ wi̱ni. Mi kui̱ kɛ go̱o̱rä, go̱o̱r ci bac dhɛ, go̱o̱r nyakuar, go̱o̱r ŋa, ɛn raan. Kɛ nɛy kɔn lät kä man Nuäärä. Bi wee ɣän ta̱a̱ lät kɛɛl kä man Nuäärä, lakin go̱o̱r jɛ department ɛmɛ ti kɔn ya kuɛn. Dee kɛ luäk. Bi nɛy kɛ go̱o̱r ji̱ nɛy tɔ̱ wec ci mɛ wä bi wä lät thi̱n ɔ. Bi ji̱ kɛ luäk. Bi nɛy jiök plan ɛmɛ lät kä man Nuäärä. Bi nɛy go̱o̱r ji̱ bia ruac yɛn ɛ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn cuc rɛy gat ɛn tɔ̱rɔ̱. Bɛ kɛ wä nyuɔ̱th ji̱. Lat ɛmɔ mi wi̱cdɛ wä lat. Cäŋ thop ni yio̱w da̱ŋ 10 dollars. Bi Kuoth Nhial bɛ luɔc ji̱. Kä bi ciötdu bɛ jɔɔc kä kɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nɛy nyuɔ̱th na bi nɛy wee plan ɛmɔ cɛ lät. Cɛ gaat Nuäär luɔk gua̱a̱m ɛnɛnɛ gaat rɛ̈ni. Kä lat ɛmɛ dee lat ŋa̱a̱ni ci dee lat kɔn nɛy ti kɔn te kä Africa. Ba ku nyɔk ɛmɛ luɔc jɛ yɛ. Kɛ kɔn nɛy kɔn te kä Africa. Nɛy ti kɔn tekɛ yio̱w ti kɔn cam kɛ yio̱w kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ corruption kä South Sudan. Tin thil cam kɛ yio̱w nɛɛni ti kɔn in tëk. Yio̱w ti thil ganun kɛ yio̱w tɔ̱ cakɛ luäŋ kɛ jek nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛnɛ rim nath. Lakin latdɛ jɛ ruac ɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä ni bɛ wä kä yɛn nɛy kɔn te kɔk bä thiec. Tin lät kä man Nuäärä. Tin lät kä man Nuäärä. A tuɔɔk wä ni kä chair lady. A wä wä ni piny. Tuɔɔk wä kä Chief Isaac Gɔɔk in kula CEO dɛ. A wä ni piny. Yɛn ɛ yɛ tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ raa rɔɔdɛ moc kɛ la̱t inan bɛ mɛk. Ɛn wec nan biɛ mɛ thi̱n bä i̱ bi nyuɔ̱th naath bä i̱ bi jiö Nuääri. Yɛn Nuääri ci ŋaak ci Gatluak kɛnɛ Malek Johnson kum tha yio̱k. Kɛ ti pithɛ kɛ nyɛ tuɔɔc ca la̱t ɛmɛ cɛ la̱t ɛmɛ cɛ la̱t ci ŋaak la̱t ɛmɛ la̱t ci ŋaak mɛ la̱t ɛmɛ la̱t. Nɔmɔ kɛ kɛ lätdi kɔn kun mat kuɛɛl lɛli bɛ mat kä kɔn bɛ kulɛ jakä wɛ nhiam. Lätdi ciek ti ri̱c cä kuën kɛ ti ba ŋu lɛl ɛ kɛn ba mat bɛ jakä wee nhiam. Kɔn mi wä nyuuri kɔn ruac ni kɔn kɛ thuk kɔn ɣän ɛ ɣän kuäär la cɛ bi wä. Ɛ jɛn ku dhɔran, ɛ jɛn ku dhɔran la ŋa̱r ŋa̱r nɔmɔ kɛ nyuur kuäär i̱ ɣän kuäär. Thilɛ mi lätdɛ kä ŋuan diaal la̱t kɛ kɛ kɔk. Nɛmɛ kapɛ mɛ ɛn täämɛ. Kapɛ mɛ mi kän nyakuar guinyɛ kän yio̱w kän kɛ yuɔr piny. Kä gaat kɔn la wä ŋa̱r kä gaat kɔn la ŋa̱r mi kän yio̱w yuɔr piny. Kapɛ mɛ cä dee nööŋ. Ca dee nööŋ gaat ɣɔl bä ruacɛ kä muk te man Nuäärä kiɛ kä TV man Nuäärä. Kɛ ɣöö tëëkɛ gaat ti dɔ̱ŋ la jäl gua̱a̱m mi nan ɛlɔ̱ŋ. Ti la bä ni guɔ wi̱i̱ni ti nan bakɛ kööt. Mi nan cam kɛn bä ba bi jiee ŋuanɔ. Ŋa̱r nan ŋa̱r kɛ bakɛ luɔc jɔk pi̱wdu kɔn math kɛ kä piël kɛ niɛŋ kɛn kɛ te ti yɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ mi kä raan kɛ yuɔr piny ca kam yɛ kap yɛ nyuɔth yɛ mɛ ca dee nööŋ. Mi kän nyakualɛ thi̱n bum inɔ. Ca kɛ dee nööŋ. Mi kän ci bay dhɛ buɔ̱m thi̱n bä nɔ bä ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ man Nuäärä a bum. Ca dee nööŋ. Mani ji̱ ram mi dɔ̱ŋdiɛn ɛmɔ mi lät kɛ kɔk kɛɛl ɔ kä man Nuäärä mi rɔɔdu kɛɛl in bi la̱t. Kɛɛl in bi la̱t ɔ ca bi pal ji̱ kä rɔɔdu ji̱n ram nan bi la̱t cäŋ ni nyakuar man an ma kän na jiö pal jɛ a ca lät. Wa pal i̱ jɛ kɛ niɛn i̱ diaal kɔn lät kä man Nuäärä ti kɔn te kä overseas. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ bɛ kurɛ bɛ support cɛ cu cuɔp. Ban ŋuɔ̱t ɛma bia nyuur bia rɔ̱dun luäk yɛn diaal. Tëë jiɔk kä ɣöö nɛnɛ yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lɔ ti kä organization mi dɔ̱diɛn. Ti kä ŋu, ti kä ŋu, ti kä ŋu. Lanɛ gaat kɔn, lanɛ kɛ kä. Lanɛ rɔ̱dan kä kam ni kɔn. Nyuɔ̱thnɛ gaat kɔn nhök, nyuɔ̱thnɛ gaat kɔn mat. Ɛ ɣöö bi na mat, bi na te kɛɛl. Mat kɛɛl, jal kɛɛl. Jakɛ nɛy ti ŋuan kä, jakɛ nɛy da̱ŋ ti ŋuan kä wec juɔc kɛ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti jäl kɛɛl. An dee jiök kä ɣöö nɛnɛ lat mi ciek kɛ lat ɛmɛ. A jɛ lat nan go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä bi nyuɔth yɛ. A tɛth lɔaac ɛmɛ a tekɛ ji̱ kɛɛl Nyakuar Gony Thɔɔt. Tɛth lɔaac ɛmɛ a tekɛ ji̱ kɛɛl Chief Isaac Gɔɔk. Ɛn mat, ɛn rɔm man Nuäärä kɛɛliw mat rɔm jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba lat ɛmɛ ba jɛ lat kɛ kɛn gaat Nuäärä. A tɛth lɔaac kiɛ Kuoth Nhial la puɔth gaat kɔn ca kap ɛmɛ ca jɛ nööŋ ɛ kɛn. I̱ min dɔ̱diɛn ɛn dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ kiɛ la läär kiɛ ɛn dɔ̱ŋ bi dɔ̱ŋ bi ŋuɔ̱t kɛ wä nhiam. Ŋuɔ̱t kɔn kɛ wä, ka̱n tɛth lɔaacdɛ ka̱n ɛn ni ŋa̱a̱r kiɛ kä naan ruac thi̱n. Ca lat ram naan la president dɛ ɛn Naath Peace Tournament naan ŋa̱a̱r kɛn walɛ kä Egypt. Cɛ lat ɣöö dee ŋa̱a̱r dee lat ɛ walɛ, pan ɛ ca final ɛ ca ŋa̱a̱r. Cɛ lat ɣöö dee lat kɛ Saturday ɛ walɛ ku la cäŋ a bäkɛl kä juɔk. Jɛn nɔmɔ ca jɛ däk jɛn nan cia liŋ mi nan kä gua̱n nan ni ci gua̱c däk ɣöö ni walɛ, bia kä wä nɛn ta̱a̱ nan nɔŋ ba wä län ni tɛth lɔaac kiɛ ba län inauguration dɛ. Ciɛ a jɛ mi tɔt ɛ mi di̱i̱t. Lakin ca ben kap jɔk, ca kap kä cäŋ kä ŋuan kä juɔk ala Thursday, yom al khamis, ɛ bëë kä juɔk ɛ ba kulɛ tuɔɔk muɔlä mɔ. A jɛn dhäm gua̱a̱th ɛnan ba wä ŋa̱a̱r kɛ jɛ, kɛ thaap bädäk kɛ thiaŋ. Bia nɛy nɛn kä gat kɔn bikɛ ruac kä TV dan. Mi ci lɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia nɛn ɣä kä ruaadä, bi raan a bä bɛ bä ruac kä gat kɔn la gat kurä kä ruacɛ kɛ thok Liŋli̱th ni, ruacɛ thok Jalap ni, ruacɛ thok Ja̱a̱ŋ ni, ruacɛ thok Nuäärä, ruacɛ thok Tɛɛt, ruacɛ thok ŋa̱a̱ni. Ɛn thok kɛ liŋ ɛmɔ ŋäc ɛmɔ kɛ bi ruac kɛ jɛ ŋuan ɛmɛ bɛ ben bia bɛ liŋ bɛ yɛ bä la̱r mi nani. Ɛn dɔ̱ŋ bɛ bä la̱r yɛ. Kä ruac kɛ bä go̱r kɛ jɛ thi̱n ɛ ŋa̱r mi ciek kɛ nɔmɔ. Go̱r kɛ jɛ thi̱n ɛ ŋa̱r mi ciek kɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ wä thi̱n. Bɛ wä ruac kä bɛ nɛy tin kɔn la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnan cikɛ ben thi̱n kä Egypt i̱ ŋa̱r kɛ kur nɛmɛ thi̱n walɛ ca kap ɛmɛ naŋ ɛ nɛɛkɛ. Go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ naath wä la duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ba jɔwdɛ ba wä liŋ thi̱n. Tɛ ni a wi̱ni cäŋ niɛn cɛ bi niɛn kɛ thaap bi däk kä kɔŋ ŋotdɛ. Ɛ wä där kä kɛ. Ci nɛy bi nhök wä bɛ niɛn kɛ ɣöö ba jɔwdɛ ba liŋ Nuäär kä guɛy jɛ mäni jɛn cɛ bi nhɔk wä bɛ niɛn bä. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ naath bɛ kɛ la tɛth lɔaac kä lɔcdɛ tɛth ɛ bä kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn la gaatkɛ. Tin ŋa̱a̱r kɛ kurɛ dhɔaarɛ. Ti̱i̱mädɛ ca nööŋ cäŋ ɛ kɛn. Nɔmɔ ɛ läär mi bi wä kä yɛ, cia ilïŋ mi nan kä gua̱ndan ca kap jɔk ɛn lat ɛmɔ ɛ kuäär ɛnan ɛn käp naath ti tɔlmɛn, ɛn ŋa̱r ɛnan dee ŋa̱r kɛ kui̱ kap bä mi nan ca naŋ, dee gaat ɛn kɔn dee kulɔ kam muckiɛn thi̱n kä biakä nɛn la̱a̱c, kɛ nɛn mi gɔaa mi ci ma nɛn ɛ tɔt ɛnan, ca kap kä cäŋ kä ŋuan kä juɔk kä bëë ɣɔɔ, kula cäŋ, kula yom khamis, kula Thursdays, kɛ juɔk mɛ bi benɛ. Bia te jɛn ɛ yɛn diaal kä ba wä nyɔk mi luɔc jɛ yɛ kɛ Saturday. Kiɛ ba nyɔk ɛ luɔc yɛ bä kɛ Thursday kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ mi ci bä cäŋ mi ciɛ kɛn ɛmɛ. Ɛ wä ŋaran bɛ la yɔɔk kɛ thiaŋ. Bia gaat kɔn diaal bia kä wä nɛn. Bia nɛy tin diaal kɔn in te thi̱n bia kɛ nɛn kuäär Nuäär community. Kua̱r wi̱i̱ in ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn ci ben. Bi raan rɔɔda jiɛc bɛ ruac bɛ la̱r yɛ. Mäni ɣän dɔ̱ŋ biaŋ lɔ nɛn bä bä lɔ ruac bä wi̱ni bä. Kɛ ɣöö bi ram ɔ ruac kɛ thok man ɛnan ca daap jɛ bä ruac kɛ thok man, bi ram ɔ ruac kɛ thok man kɛ ɣöö lat tɛth lɔaacdɛ kɛ ta̱a̱ nan ruac kɛ jɛ. Kiɛ kɛ thut kɔn dɔ̱ŋ liŋ nan rɔ kɛ. Almem. Lär mɔ jɛ lär dɔ̱diɛn ɛnan dɔ̱ŋ dee wä. Yɛn nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ man Nuäär diaal in kɔn lät kɛ leadership kɛ li̱w mäni nɛy tin kɔn la supporter ni. Ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ mi dee lar go̱o̱r ɛ ɣä. Kɛ my WhatsApp bia ŋä jäk kɛ jɛ kiɛ my Facebook. Gɔ̱rɛ ŋä bia wä ruac kɛ ɣä. Tekɛ some information ni dɔ̱ŋ bä kam yɛ privately. Ti go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bia kä wä liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱ ɛnan in bä wä la̱r i̱ yɛ. A raan ɛ wä inbox iyɔ bɛ rɔɔdɛ wä liŋ information in gɔaa in thuɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ka lar gua̱a̱mɛ bɛ wä liŋ kä ɣä. A thil ci mua media mɛ ta̱a̱ thi̱nɛ. Ɛ jɛn an dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee nyuɔ̱th yɛ. Ci wac dhɔk nyɔŋä mi kuŋä ɣa̱a̱t ɛ kui̱ mi. Cɛ dee ben kä cɛ rɔɔd nyɔk kui̱ jɔk. Ɛ jɛn ɔ, ci bay dhɔŋ nyɔŋä mi kuŋä ɣaat kui̱ mi nyɔk, cɛ yi go̱r kui̱ mi a kän ji̱ nyuɔ̱th. Jɛn duɔ̱ɔ̱p na nɔŋ dee nyuɔ̱th yɛ, jɛ yɛn i̱ diaal a kɔn, ti nɔŋ yɛ rɔɔdun ɣöö nɛnɛ lät yɛn kä Manuɔrä. Ti kɔ bä thi, biɛ go̱rɛ ɣöö nɛnɛ, bi good information in thuɔ̱k in luni kɔn, bi ŋa̱w in bok kɛ jɛ, ba wä lar ji̱, tuɔ wä kä Chief Isaac, a wä kä chair lady, Nyibol Kuël, a wä kä SG, a wee kä nyiet ti kɔ̱kiɛn tin kɔn lät kä Manuɔrä, a wä kä Nyathurɛ, Lual Col, a wee kä nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn, bia ŋä go̱r, kä bä yɛ wä lar mi nan, ɛn bi ɛ wä lot rɛy ŋa̱r mi nan ɛn a ba ŋa̱r kɛ on Thursday ɛ bi mɔ. Ɛ jɛn an nɔŋ dee kam yɛn ɛmɛ, ɛ tɛth lɔcdan a wä kä nɛy diaal ɛ kɔn nɔŋ ciaŋ ɛ guic in täämɛ gua̱a̱mɛ. Tɛth lɔcdä alɔŋ kɛ ɣöö yɛn ciaŋ ɛ guɔ̱ɔ̱r kä kuɛ̈dun a la kuɛ share kɛ ɣöö nɛnɛ ba läri tin kɔn wëë ba kä wä jɛ kiɛ mi nan lat kɔnɛ ba wä jɛ nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛ jɛ. Man Nuɔrä FC cɛ yɛ nöŋ cup. Wuu. Wala tɛ luac mi di̱i̱t mi ciɛ ŋun ɛmɛ nɛmɛ. Nɛmɛ ca gɔ̱r Naath Sport and Cultural. Malɛ. Gɛr ka mal ci malɛ. Mal mi gɔaa, mal yɛ. Mal mi gɔaa. Wä yɛn di, ya thiaŋ. Nɛ thiaŋ nɛ ba cia thiaŋ ka mal. Ɛ ya wäär. Ci nɛ thiaŋ. Ci nɛ wäär thok thiaŋ. Okay. Gɔaa lɔŋ. Ci jɛ ɛn. Ɛni, cɛ gɔaa lɔŋ. Dee jiɔni ji̱ congratulation kɛ good job cia lat kä Egypt. Thank you. Yɛn ɛ team du. Cia lat mi gɔaa lat ɛlɔŋ. Kur nɔmɔ yan ɛ jɛny thin ɛlɔŋ wä kɔn ni kä päth rɛw wä kä päth diɔk. Ya kɔn naŋ dämɛ ni bär. Pay cɛ thuɔk. Cɛ gɔaa ɛlɔŋ. Yeah. Dee jiɔni yɛ nɛy tin kɔn tin team yɛn ɛ office kä Egypt kɛ Nuɔri diaal kiɛ kɛ yɛn nɛy diaal in te kä Egypt. Cia lat mi gɔaa lat ɛlɔŋ. Jɛn la go̱r kɛ nyin wee mɔɔn ɛ ti. La go̱r kɛ ba duɔl lan mi ba nɛn. Ci di̱t ni ruac. Ruac ɛmɛ bä di̱i̱dä. Kɛ ɣöö tëë ti lat kɛ bä kɛ ruac. Lakin tëë ti ba go̱r ba lat. Kɛ ɣöö ya lar ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱, kä lat mi thil ŋa̱th ɛ lia̱a̱. Cɛ lat inɔ kä Baibol. Kä mɛn kɔn mi ŋäc kɔn. Ɛ ɣöö mi lat ini ni duee jɛ. Kä ciɛ lät. La bath ɛ ba. Dee lar ɣöö ciɛ lat mi di̱i̱t lat team cɛ mi, cɛ wä lɔŋ, cɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa lɔŋ jɛn go̱o̱rkɛ. Jɛn ɛ ku kɔn a spɛk kä kɛ ɛn ɣöö kɛn bi kɛn mi ciɛ nɔmɔ lat. Ɛn mi naan cä kulɛ wä nɛ di ji̱ mat ɛ dee kɛ juɔc ɛŋa kɛ ɣöö mat ɛ mi ca juɔc kɛ. Kɛ ɣöö mat ca jɛ juɔc. Kɛ ɣöö kɛn ɛ yir ɔ mat thɛ ram dee kɛ juɔc. Yala. Ɛ dee la guɛc kɛ kɔn dɔŋ i̱ dɔŋ i̱ ti mi dee kɔn dhal, ti mi dee kɔn dhal kɛ kɔn i̱ kɔn i̱ lɛn man Nuɛri kɛ kɔn i̱ ti dhori ti gööl ti ca rɔ mat kɛ. Ti thil mi dee kɔn dhal. Ɛn mi go̱o̱r kɔn lɛn i̱ dee. Ba ni dhi lat bɛ kä bɛ path. Kɛ ɣöö te kɔn thi̱n kɔn diaal lät kɔn ɛn jɛ ɛrɛ. Dee lar ɣöö man Nuɛri ɛ duundan kɔn diaal. Mani Nuɔri, Nuɔri cien ga bɛl ɛlɔŋ. Ko kɛn la kɛn duɔ wa ŋäc cɛ gɔaa. Cien ga bɛl ɛlɔŋ ko ɛn piɛth rɛy Nuɔri mani ɛn wun mi dit. Right, man Nuɔri cikɛ lät thin ɛlɔŋ. Cikɛ lät thin ɛlɔŋ. Ba dee kuak a appreciate ɛlɔŋ cikɛ lät thin ɛlɔŋ. Mi la wa ci na lät cikɛ lät thin. Min la lat kɛ community min la luäk kɛnɛ naath ci kɛnɛ lat. Kui̱c ci duɔth kui̱dan kɔ lat. Kui̱dan ni ɣöö banɛ yɛ kun naŋ ni di. Tëë kä kɔn cɛ tekɛ community ɣöö bɛ riaw kiɛ bɛ wä wä nhiam ci duŋ community. Ɛ duŋdan kɔn ɛ tin go̱o̱r ɣöö bi vision ɛmɛ wä nhiam. Ɛn community kua support ni na lakin ni ɣöö nɛmɛ ba naŋ nhiam. Ɛ tëë kä kɔn la̱a̱tkɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ kui̱c ɛmɔ kɛn Nuɔri cikɛ ku kɛn ɛ support ɛlɔŋ. Ma Nuɔri ku kɛn ɛ support ci dit ku lɔcdɛ tɛɛth ɛ kɛ ɛlɔŋ kɛn diaal. Thilɛ ram kɛl mi dee jiök nɛnɛ kɛ ɣöö mat kiɛ ciöt al Nuɔri ɛ duŋa. Cäŋ ji̱n lo̱k yɛ bä lo̱k ni jɛ, lo̱k ni jɛ ŋak ala ɣöö ciɛ ka̱mɛ mäni ji̱n ciɛ jiök inaŋ duundan. Ɛ jɛ ɛ jɛ la guɛ jɛ ram yi jɛ ci ciöt Nuɔri thil la guɛ jɛ thil mi ca la̱t kɛ ɣöö ɛmɛ lo̱k mɔ lo̱k ni ciöt wec mi la duŋ nɛɛni diaal. Mäni ji̱n bä ɛ duundu. A kɛ kui̱c ɛmɔ dee lar ɣöö tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn team dan ɛmɔ ɛ team mi ci lät ɛ bum. Kä ci kɛn nɛy diaal ci kɛn kɛ joc. Kɛn team ni diaal. Ɛn ni thilɛ team mi thil kä team ni dhɔaaran diaal iɔ yɛ. Team ni dhɔaaran diaal tekɛ thi̱n. Kɛn diaal tekɛ thi̱n. Team ni dhɔaaran diaal kulɛ tekɛ thi̱n. Thilɛ team mi thil. Kɔn ɛn ɛ tok kɛn ɛ kɛɛl kɛ, tok kɛn ɛ kɛɛl ɛn ɛ mɛ nhiam tok kɛn ɛ kɛɛl kɛ ŋa̱a̱ni kɛ. Tok kɛn ɛ kɛ Sobat walɛ kɛ ŋu. Ca tok kɛn kɛ Sobat. Tok kɛ ben ŋa̱r. A Sobat cok kɛ rɔ̱diɛn bɛ nyɔk ŋa̱r cok kɛ drone. Kɔrɛ bɛ nyɔk ŋa̱r kɛ rol na. Kɔ juɔyɛ kɛn. Cok kɛ ben ŋa̱r. Cok kɛ ben ŋa̱r kɛ ji̱ kɛ biɛ FC. Kɔkɛ lɛn nyɔk juɔyɛ kɛn. Ca rɔ bɛ nyɔk ŋa̱r kɛ team kɛ Sobat again. Ca nyɔk juɔyɛ kɛn. Kɔkɛ bɛ juɔyɛ kɛn. Ca rɔ̱diɛn bɛ nyɔk kɛ ŋa̱r. Cɛ rɛ mi ci ŋa̱r kɛ team ni lu cop kɛ bä kɛn. Ciɛ ŋa̱r kɛ team cop. Mani ma cikɛ bä ŋa̱r kɛ final kɛ Jizira. A kula bärɔw diɛn. Tɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kakɛ. Ɛ täämɛ ɛ la final mɛ ŋa̱r kɛnɛ kɛ Jizira ciɛ jɛ. Final mɛ ŋa̱r jɛ Jizira kɛn. Mi gɔaa lɔ. Asasen ni mi gɔaa dee kɔn yio̱ŋni kɛ good job. Banɛ kɛ jakä jak bikɛ ŋa̱r. Kukɛ wä lɔ̱ŋ ki celebration ku thuɔ̱k. Banɛ kɛ jak bikɛ ku ŋa̱r agɔaa bi lɔcdiɛn ku tɛɛth. Banɛ kɛ ku jak bikɛ ku muɔ̱ɔ̱ŋ agɔaa tamam. Ɛmäni jur dee te rɛydɛ. Bɛ dan kɔn Nuääri mëë la kɔn a joc na jɛn mɛ canɛ la̱tdɛ kɔn ji̱ ma Nuääri. Mëë luɔk kɛ kɔn kɛ yɛn i̱ walɛ nɛy diaal ɛ jɛn mɛ canɛ la̱tdɛ kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ ɛn team dan tekɛ thi̱n mäni nɛy ti dɛɛr. Ɛ jɛ. Kä kɛn kɛ Nuääri kä jɛn ta̱a̱ Nuääri mëë walɛ nɔmɔ kɛ ɣöö Nuääri lɛ kɛn na ɛn ja̱ŋdiɛn bi kɛn nööŋ bi kɛn ji̱ Nuääri. Ɛ jɛ. Aywa. Kɔn cip bere bɛ thok bɛ lɛ nɛy luaal a kɔn yɔm i̱ a ran ɔ nɛn nɛn ɛ dhɔr i̱ dɔ̱ŋ cal ɔ nɛn ɛ gui̱i̱r baŋ lɛ thiec luɔr gar in duɔk kä gar mɔ ɛ Nuɔr bä kä jiɔc pa yamdiɛn tɛ gua̱a̱m ɛn ɛ bä moc kɛ dhɔr. Kä Nuɔr. Bal moc dhɔr kä Joŋley, bal moc dhɔr kä Wede, kä walay Wede. So kä kɛn kä gar Nuɔr ɛ FC football kä gar Nuɔr. Ma i̱ kɛn ɛ nhɔk bik a Nuɔr. Wänɛ nɛ pa yam guamɛ bumɛ dɛ dhɔrɔ mɛ nɛnɛ so binɛ a bikɛ lɛ kiit. Anyway, ɛ mi bumɛ mi gɔaa lɔŋ. Mi gɔaa lɔŋ mi na ca lɛ. Kurɛ thilɛ, kurɛ thilɛ ɣöö raan ciɛ ŋa kurɛ lɛ yɛn a go̱o̱ri nɛ di gɔw ti bi ŋa̱r. Ɛn jɛ ɛnɛ. Ɛn kɛn cikɛ mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä tɛ̈th lɔaac bä wëë kä kɔn bä kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum. Kɛ ɣöö ɛn kuet kurɛ kä gula thiɛt bä. Kɛ ɣöö bi na wä kä gem. Nɛ gem i̱ thiak thiak kɛ ɣöö bia gem i̱ bia ŋa̱r. I̱ bia gem kɛ na gula la̱t mi di̱i̱t. Amä kenɛ ni ŋa̱c ɛ rɔɔdɛ cɛ bi yil ɣöö mɛ ci man Nuääri nɛmɛ lɛl ɔ mäni kɔn. Kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi bia la̱t thi̱n bä bumɛ. Bumɛ. Bumɛ, bumɛ ci wuɔyɛ. Min juɔc yɛ. Ɣöö yan ɛ ka̱th ɛmɔ canɛ jɛ naŋ ci lɔcdan yɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n kɛ cuɔ̱cädan ala ti thi̱n ni ciaŋ bi wä, yeah, congratulations to us. Yeah. Kä man Nuääri kɛɛliw. Ji̱n ci cuuc bɔ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti thi̱n kɛ pärɛw. Ɛn jɛ ɛnɛ. Ɛ coach ba la tɛth lɔaac coachdan. Ca jiɔ ji̱ la̱t mi gɔaa la̱t yɛn ɛ teamdu. Man Nuäärä mɔ bɛ dhiaal. Kuäär nyɛ kuäär guny. Ci kɛn cɛ mi gɔaa la̱t. Kɛ ɣöö nɛ mɛ idea kä jɛ mɛ tuɔɔk wä jɛ. Cɛ lar ba kur ba lɛp. Ɛn jɛ ɛnɛ. Kä cɛ yo̱ luäŋ ɛ lätni. Raan mi ciɛ lar ba nɛmɛ la̱t kä bi ɛ luäŋ ɛ lätni. Ba support ni ji̱ thi̱n. Ɛn cɛ lar ɣän kurɛ banɛ jɛ, banɛ kurɛ lɛp. Cɛ kurɛ lat kä cɛ luäŋ la thuɔ̱k kenɛ lɛ tɛmɛ dhal jɛ thi̱n. La lua̱k kɛ ni jɛ thi̱n, la lua̱k kɛ ni jɛ thi̱n. Thilɛ mi ciɛ dhal. Team ni kɔn diaal bi ben nhiam tɔ thim bi kɔn dhal. Ɛn tɛmɛ team dan jɛ duth kä, ɛ yɔ̱ŋ ani ɛn ba wän, ɛn wec banɛ jɛ ja wee thi̱n. Cäŋ wen kä South kuɛt bɛ kɛ joc wen ni bɛ wä. Ɛn wec kuɛn a thi̱n banɛ jɛ ja̱ wee thi̱n kɛ wä ca team bum bum. Kɛ wä canɛ kap canɛ jɛ naŋ canɛ gɔw. Team danɛ mɔ banɛ ti̱i̱ni jɛ gɔaa kul wec mi dee banɛ jɛ ja̱ wee thi̱n bakɛ ja̱ wee bikɛ wä kuɛt. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee yi jiök bä ci lat mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö a jiɛn ji̱ ram ɛ kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ji̱ ram ɛ kukɛ lɛ ca yaw, a jiɛn ji̱ ram ɛ kukɛ lɛ jiök wiaani. Jiɛn ɛ go̱o̱rkɛ. Nɔmɔ mi thilɛ raan bä wi̱ni mi cikɛ dee buɔ̱m. Go̱o̱rɛ raan mi kukɛ lɛ ca jaw kɛnɛ ram mi kut lätdɛ kɔŋ lɛ lat. Without raan wi̱ni mi bä cikɛ dee buɔ̱m. Kɛ office raan kä Egypt, kɛ kuäär Egypt, kɛ representative, kɛ yɛn diaal, kɛ yɛn member diaal ti kä Egypt, kɛ Nuääri diaal. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cia la̱t mi di̱i̱t cia jɛ la̱t. Nɔmɔ tɛ̈th lɔaac ɛmɔ bɛ wä kä yɛn ji̱ Egypt. Kɛ ɣöö cia lät ɛ wa raan gua̱a̱n te duɔ̱ɔ̱r thi̱n ca lät thi̱n dun. Ɛ credit dun. Cia ka̱th ɛmɔ cia jɛ nöŋ kɔn. Ci lɔc naath jɛ tɛɛth. Ɛn tɛmɛ ba ti diaal i̱ kɔn la̱t. Banɛ Nuääri kulɛ ben cɔl, banɛ jɛ kulɛ ben celebrate. Ɛn ka̱than. I̱ yɔ canɛ ba ku ben kä cɔl kɛ Nuääri diaal kä Egypt, ba kɛ ku jiök kɔn. Dee canɛ naŋ jɛ nɛn kuanɛ jɛ celebrate. Banɛ jɛ ku celebrate kɔn diaal. Ala special celebration mi duundan kä community dan. Bi kua̱r Nuäärä ku te thi̱n kɛ yɛn kua̱r diaal kɛ kɛn dhor kɔn diaal. Ɛn jɛ ɛn mäni ɛn nɛy dee kɔn kɛ joc bikɛ yo̱ ben thi̱n bä. Kɛ ɣöö next time ci kɛn bi lɛ go̱r ba kɛ joc. Bi kɛn go̱r bi kɛn lɛ naŋ. Ɛ jɛ naŋ kɔn, no̱ŋ kɔn ni jɛ rɔ bä. Mäni kɛn bä duundiɛn bä. Kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri bä. Ɛ jɛ can kidɛ ta lɔany mi di̱i̱t lɔ. Dee jiöŋ i̱ good job. Canɛ la̱t mi gɔaa la̱t kɔn diaal. Mɛ math kɔn diaal lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ɣöö ɛ ka̱than kɔn diaal kɔn Nuääri canɛ naŋ. Yɛn mɔ ben ma Nuääri. Cuarɛ luäär. Ma Nuääri ciɛ yɛ bi let down. Celebration da̱rɛ ti banɛ la̱t kɛ pay wäl ɛmɛ bia kä nɛn. Jɛn kɛl ɛn a cia nɛn ɛ kɛl bia nyɔk ɛ nɛn. Soon. Banɛ celebration da̱rɛ ti di̱t banɛ kɛ la̱t kɛ pay wäl ɛmɛ. Kɛl ciɛn ɛ bi la̱r, lakin kɛl ɛ jɛn ka̱th. Ɛri bɛl ɛ wä gua̱a̱n kɛ jɔɔc bal ɛ wä nyɔk ɛ nɛn yɛrɛ kɛ ka̱th mɔ. Ɛn jɛ ɛn wä kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La la̱t kɛ ni jɛ. Ti diaal la la̱t kɛ ni kɛ, ani la̱t bɛc ɛ, lakin la la̱t kɛ ni jɛ. Ani tëë ram mi ci tɛɛth. Mi ci tɛɛth ci kɔth kɔth kä la pek piny kiɛ la ruac jiɛc. La ruac jiɛc, muc? Yes, la jiɛc ruac. Kɔth kɔth kä ci tɛɛth. Ma bi rɔ jiɛc. Ma bi rɔ jiɛc. Ci bi pek ci tɔɔc ɛ gua̱a̱ yi tɛɛth. Ɛn bi rɔ jiɛc. Ɛn bi buɔt in da̱a̱n ci lɛ lɛɛl bi ɛ lɛ guic jɔ. Bi ɛ mäni mɔ ci luɔc kä mi lɛ di. Nɔmɔ ɛn dee lar tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c yɛn ni bi kɛn ɛ naŋ ɛ ka̱th. Kɛ ɣöö kɛ wä kɛ mëë cä kɛ guic ɛn ɛ cä ŋa̱c ɣöö ni ti bi kɛn ɛ naŋ ɛ ka̱th. Kɛ ɣöö mëë ci kɛn kɛ juɔc mäni ji̱ ro̱o̱n. Yeah. Yeah, cɛ chip, ɛn cɛ network. Guɛc cɛ guanan cɛ jɛ gäär raar kɛ ta̱a̱ nan la kɛ network, dee juɔni yɛ wä nɛnɛ. Ti kɛ kɛn kɔn nɔŋ bapɛ kam yɛn täämɛ, tɛ lɔaac mɛ, ci ba idɛk ci lɔcda cɛ tɛɛth kɛ riet kɔn nɔŋ ci bä laar kɔn täämɛ, ci network cɛ i̱ ga̱a̱r raar kin i̱ riet wä kin i̱ jɛ gäär, kɔn cuŋ nɛ yɛ bum, kɛn cuɔ̱ŋda bum tuɔɔk ni ɛn kä ji̱. Kä kurɛ puc ciɛ kɛ min kua nyakuar kua ilɛ nyuɔth naath wä nyakuar cɛ mi gɔaa lat ideas. Ala car mi cɛ ben kä raan kä cɛ la lät kä cɛ wä path. A luak kɛ jɛ kä dunɛ kä car nan yɛ car kä ba kurɛ luak thin. Ɛn kärɛ dämuɔ la wɛ ni kä la wɛ kä jɛ ram nan dɔŋ ci ideas ci kam raar. Tɛ luac mi di lɔŋ kä jɛ nyakuar banɛ jɛ la tɛ luac mi di lɔŋ kɔn i̱ kɔn lät kä man nuɔr a lɔŋ kiɛ kɔn nuɔr dial bi muɔn kɛɛliw. Kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ lat mi tɔt ɛ ɣöö ba jiɛn kap ciɛ kɛ mi nan ca lar kɔn ni nan ɛ gua̱n nan ɛ Isaac. Kuɛɛr mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ kuɛɛr mi tɔt. Kath ciɛ mi tɔt ɛ ɣöö bia naŋ. Ɣän ni ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci ba idhɛ kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ ci bi com ni kɔn Nuääri, ci la Nuääri kä ci bi lar kɔ kɔn in kɔn ci te gua̱a̱k kur kä. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛmɛ ci nɛn ni ca thuɔɔr jɛ ko̱r raan kɛnɛ ko̱t. Ɛ jɛn ɛmɛ, lar ɛ wä nɛnɛ jɛn ɛ Naath support, ɛ Naath support, ɛn ɛmɛ, ɛ jɛn ɛmɛ cia nɛnɛ, ɛ jɛn gift den ɛmɛ ca ŋun pan. Ɛn ɛ kuäär malä, jɛn a poth yɛ, kä ban rɔ̱dan nyɔc jek, ɛ jɛn gua̱a̱p bi beni, ni ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cia liŋ kɛ ɣöö kɛ on Thursday bi ben ɔ, yom Kamis bi mɔ, cäŋ kä ŋuan kä juɔk bi ben ɔ, jɛn cäŋ nan ba wä ŋa̱r inauguration kä ba gaat kɔn bia kä wä nyɔc ni live kɛ mi nan kam kɛ kɛ. Ɛn nɛy tin kɔn tin la ji̱ Naath Peace Tournament in kɔn ku la musulit in ku la kuarkɛ. Bä wä thi̱n bä kä ben ɔ gua̱nan ni ci ba idhɛ banɛ jɔw di banɛ jɔw liŋ thi̱n. Lim ni ji̱n ci ba idhɛ kɛ wä cu nin ni wä bi nɛ yi wä nyɔk kiɛɛr bä kɛ cäŋ ŋuan bi nɛ yi jɔw gua̱n di cu nin. Wä gaat wä kɛ gua̱a̱th inan wa kam nyinkiɛn thi̱n wa kä kam gimnikiɛn thi̱n. Kä ba wä nyuɔ̱th naath kɛn kä Egypt kɛ wä nɛnɛ ca kath ca naŋ kɛn kä Egypt wanɛ kä Naath Peace Tournament. A ɣän bä rɔ rɔ bä gak raar a kuäär malä puɔth kɔn, Nuɔr community kä kuäär malä a puɔth gaat kɔn la gaat ma Nuɔrä. A kuäär malä puɔth Nyakuar Gueny Thɔɔt kɛnɛ ci ba idek a puɔth ni i̱ diaal kɔn lat kä ma Nuɔrä. Bia tekɛ mal kä ban rɔ nyɔc jek kɛ gua̱a̱th bi wek ben ɔ. Wɛ tɛk mi gɔaa mi dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bä liŋ bä bi lar yɛ kiɛ tɛk mi go̱o̱rɛ wä dɔ̱ŋ bia bi liŋ yɛn i̱ naath. Bä bɛ raar kä bia ŋä bɛ nɛn kä bia nɛ bɛ ruac kɛ ta̱a̱ na in go̱o̱r yɛn nɛ kiɛ go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bä bi kam yɛ. Bia tekɛ mal kä banɛ jɛ kɛ gua̱a̱th bi wee ben nɔ kɛ ni̱n ti.